Nyob zoo tag nrho rau cov phooj cov ywg cov saib hmov thiab tshua, hnub no zoo siab kuv rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb nyob rau teb chaws Nplog los yog nyob rau lub 4 hlis. Hnub no yog vas thib 1 lub 4 hlis ntuj, yog ib hnub uas kev sib dag nyob ntiaj teb no los yog tias qab ntuj no los yog nyob rau teb chaws Nplog. Kuv kuj pom coob leej coob tus uas sib dag tau txoj kev lom zem xauv npo, tab sis kom nej txhob sib dag mus rau txoj kev uas chim siab thiab txoj kev txaus ntshai, vim tias muaj tus kab mob sib kis no los txog rau teb chaws Nplog, kom nej txhob muab sib dag kom loj tshaj qhov ntawd. Tsoom fwv Laus thiab tsoom fwv Nplog tau hais tau tuaj hais tias yog pom leej twg muab dag tshaj qhov ntawd ua rau niam txiv laj mej pej xeem tau ntshai thiab tau ceeb, lawv yuav tau muab tus uas dag ntawd coj mus ceev tseg los yog coj mus nyob txim raws li qhov nws dag thiab tsoom fwv lawv hais los. Ntawd kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab ua rau kom peb cov niam cov txiv muaj txoj kev ceev faj thiab kom txhob sib dag mus, txhob sib hem mus rau yam uas tau txaus ntshai thiab tau ceeb tau ntshai. Yog leej twg tau hnov lawm thiab kom muab sib share mus kom tau rau lwm leej lwm tus tau saib thiab mloog. Txuas ntxiv ntawm no peb los saib qhauj los yog qhov ntawd kuj yog ib qho qhia txog thiab qhia paub los kom peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg muaj txoj kev ceev faj los ntawm tus neeg uas dag yus thiab yus yuav dag lawv thiab, kom uas sib ntseeg thiab sib paub yus thiaj tau kab sib dag. Los txuas ntxiv ntawm no peb los saib xov xwm txog hauv teb chaws Nplog dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no yog hnub tim lub 1 hlis vas thib 4 xyoo 2020 lawm. Kuv yuav coj peb los saib hais tias hnub no nyob rau lub teb chaws Nplog no, nws muaj tus kab mob sib kis no, nws nce muaj tsawg leej ntxiv lawm thiab. Ntawm no peb sib coj qab mus saib thiab mus mloog kuv tau na yom. Nplog los yog tsoom fwv Los Tsuas lawv kuj tau update thiab qhia txog los muab sau tseg rau hauv ntaub hauv ntawv hais tias hnub no lawv kuj ntsib los yog tias kuaj phom ib tug neeg muaj tus kab mob sib kis no dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Nws yog ib tug poj niam muaj hnub nyoog li ntawm 21 xyoos nyob rau lub zos Noos Xab Nus Kham, lub nroog Xis Khuaj Tab Npoos, lub xeev Nab Qhov Luam Vias Cas. Cov neeg tiv tus kab mob sib kis no yog li ntawm 10 leej lawm, cov luam tag nrho du lug muaj tag nrho 10 leej li cov uas kuv hais los lawm. Txuas ntxiv ntawm no peb mus sib coj qab mus saib thiab mus mloog txog uas xov xwm txawv teb chaws los yog nyob rau lub teb chaws Suav. Thov caw nej sib soj qab thiab sib soj qab los mloog thiab saib tau. Tsoom fwv Suav thiab los yog cov nav vib txais nyob rau lub teb chaws Suav lawv kuj qhia txog thiab sau ntaub sau ntawv qhia los yog update tawm tuaj lawm hais tias lawv kuj paub txog hais tias lub teb chaws Suav no muaj tus kab mob no yog tshwm sim los ntawm qhov twg thiab nws tau muaj tus dab tsi los. Lawv kuj khoob khuab los ntev ntau lwm thiab lawv vib txais los ntawm tej tsiaj nruab nrag los nyob rau tej tsiaj nyob rau hauv vaj hauv tsev los yus tej tsiaj tu los lawm. Lawv kuj vib khob vib txais los hais tias yog tus kab mob no tshwm sim los ntawm tus puav los yog tus nas. Ces tus puav no nws yog ib tug uas tsiaj nws tsw phem thiab muaj tus kab mob ntshe tej zaum nws yuav phwm phej tus kab mob no los tau thiab. Lawv kuj xav hais tias tus nas yog kuj yog ib tug uas nyob hauv av thiab nws nkag hauv av nyob rau qhov zeb qhov tsua, nkag tau mus los txhua qhov chaw tsam nws ho muaj ib tus kab mob nws ho tiv tau xiab kab mob los yus mus tua tau coj los noj los yog hais tias muaj nws nkag los rau hauv vaj hauv tsev nws kuj los phim phej tau tus kab mob no rau nyob hauv tsev thiab. Qhov tseeb nws ho tsis yog li ntawd. Teb chaws Suav cov neeg vib txais lawv vib khob los hais tias yog tsam yog los ntawm tus tsiaj tus puav thiab tus nas ntawd los rau tej tsiaj nruab nrag, tsuas yog lawv ntaus nqi thiab lawv xav xwb kuj tsis yog li ntawd thiab. Vim tus kab mob no yog los ntawm tsoom fwv Meskas lawv tsim lawv thiab lawv tso los. Tsoom fwv Suav tsis txaus siab thiab thiaj li sau ntawv qhoob foob mus rau tom tsev hais xas teb chaws los yog qab ntuj no. Meskas yog tus tso tus kab mob sib kis no los rau teb chaws Suav, teb chaws Suav tsis txaus siab thiaj li tau sau ntaub sau ntawv qhoob foob mus rau tom tsev hais xas loj. Suav tau qhia tias yog tus coj uas tus kab mob sib kis los pov rau lub teb chaws Suav tau txais thiab tau mob sib kis los ua ntu zus los no yog lub teb chaws Meskas. Tej teb chaws Amelikas los yog nyob rau lub zos Wuhan, Wuhan no yog nws tsim thiab yuav ua tus kab mob no los tua Suav los yog tua neeg nyob qab ntuj no, Suav tsis txaus siab thiab Suav kuj tsis zoo siab, Suav thiaj tau qhoob foob mus rau tom lub tsev hais xam loj rau qab ntuj los yog rau ntiaj teb no. Saib thiab mloog xov xwm seb tsoom fwv Suav los yog lawv yuav update thiab sau ntaub sau ntawv qhia yuav hais tseg li cas los yog lawv yuav hais rau lub teb chaws Amelikas no lawv yuav hais li cas. Peb mam sib coj qab saib thiab mloog mus rau yav tom ntej. Lub sij hawm no kuv muab piav los tso tseg txij no xwb, peb mam dua sib ntsib dua txoj uas zaj xov xwm los yog daim tshiab hais yuav ncaim thiab yuav mus lawm, nyob sib ntsib dua zaj tshiab. Thov foom ib lo lus thiab hais ib txoj lo lus tseg rau cov niam cov txiv, kom nej muab txoj kev ceev faj mus rau ub rau no los kom nej muab txoj kev lab maj lab vas tuam mus rau txhua lub zos los mus rau hauv nroog, mus ua hauj lwm rau lwm qhov uas kev deb, kom muab txoj kev ceev faj thiab saib xyuas tus kheej kom zoo. Xov xwm kuv muab tham coj los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua zaj tshiab los yog daim tshiab, sawv daws nyob zoo.